a llover ya. Ah, mira, que dejó de llover esta ventana a alumbrar el sol, se despejó. Mira que la humedad del frío no te quita nadie. Pero tremendo, tremendo. Sí. ¿Y está hace rato recién? No, hace rato estaban ya las nubes ahí. Yo te mandé fotos, pero ahora fue que empezó a llover. Ahora es que está el agua. Ayer lloviznó algo. ¿Cuándo vos? Mira, agua. Sí, hay trueno. Está haciendo con aire.